א גרויסער גרויסער זכות אז מען טוט פאר שמירת קדושת הבית כנסת, איך וועל זאגן נאר א קליינע משל, אז מיר ווארטן אלע אז דער רבונו של עולם זאל בונה זיין בית המקדש, בנין בית המקדש בקרוב בימינו, דערווייל האמער נישט זוכה געווען נאך צו בנין בית המקדש, אבער אבער אז מיר האבן א זכות צו זיין אין מקדש מעט, אויב בתי כנסיות אויב בתי מדרשות, דאס איז בית מקדש מעט, און א משל למה הדבר דומה, אז א טאטע האט געהאט געהאט א טייערע גלאז, און ער האט מורא געהאט דאס צו געבן פארן קינד, וואס האט ער געטון? ווייל ער האט מורא דער קינד וועט עס צוברעכן, האט ער געגאנגען געגעבן פארן קינד א פשוטע גלאז, און ער האט געזאגט, טאמער ער וועט זען אז דער קינד קען היטן אויף די פשוטע פשוטערע גלאז, וועט ער אים געבן די טייערע גלאז, אבער טאמער ער וועט נישט קענען היטן, האט ער מורא אים צו געבן די טייערע גלאז. איז א נמשל איז, אז מיר ווארטן אלע אויף בנין בית המקדש, און אין בנין בית המקדש ווייסן אלע אז ס'איז געווען הלכות שלמות, לא יקל אדם את ראשו, מ'האט נישט געטארט דארט אריינגיין במנעולו ובפונדתו ובאבק שעל גבי רגליו, איז היינט אז מיר האבן נישט דעם זכות נאך צו האבן בית המקדש, אבער דער רבונו של עולם וויל אונז מנסה זיין, ווי היטן מיר אויף דעם בית המקדש מעט? מ'בעט נישט נישט אריינגיין מיט שיך, אבער אז מען שטייט לפני מלך מלכי המלכים, אבער מען קומט אריין חלילה מיט א סעל מען רעדן, אבער אפילו סתם רעדן אין שול, איז דאס איז דאך מען רעדט מען שטייט אנטקעגן רבונו של עולם, מען וויל בעטן פון אים, ווי קען מען ווייזן פארן רבונו של עולם איך האב חשוב'ערע זאכן פון דיר, דאס איז אוודאי א גרויסער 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 זכות ווער ס'איז מקבל אויף זיך נישט רעדן אין בתי כנסיות און בתי מדרשות בזמן התפילה, דאס איז אוודאי, ס'איז ידוע אז אין די פלעצער וואס מ'האט געהיטן אויף שמירת בית כנסת איז ידוע אז די צורר הנאצי האט נישט געקענט אנקומען, ס'איז דברים ידועים, איז אוודאי דער אייבערשטער וועט העלפן אז ווער ס'וועט מקבל זיין, ווער ס'איז מקבל אויף זיך צו היטן אויף קדושת בית כנסת, ער איז גורם קודם כל אסאך נחת רוח פאר בורא עולם, אז דער רבונו של עולם זאל זען אז מען מיינט ערנסט אז מען קומט אין שול איז נאר צו מתפלל זיין און צו בעטן פון רבונו של עולם ער זאל מרחם זיין על שארית עמו ישראל, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע וואס זאלן מקבל זיין אויף זיך זאלן ניצול זיין מכל גזירות רעות, און דאס איז א שמירה אויף זיך און אויפן גאנצן כלל.